Shongza kapi kasang 35. Sabbathwui shiyanbing. Mosesna Israelwui mibing katonga kazipkhui, kala athumli hānga, nathumna otbing hi sākhavai Prohona kasohaira. Tharuk thang ot sāra, kha kashine thang chi nathumna Proholi kathara Sabbath chingri eina ngasamkhuira. Chithang ot kasāpali shaothatra. Sabbath thang nathumwui mi khalei pamli khipākha mei masipaimana. Proholi kachigat. Israelwui kazip ashangvali Mosesna hānga, Prohona kasokahaibing chi hina, nathum ngachaiwui eina Proholi kachikathāna chigat khangai, mingai reoreo kahai mi china sinā, lupāsā kala pitrai, khamayinga hungrisi kala hungshi kahai, kala manakta hākakhui kazaira eina kachon kasā, meha, yaohui mathen kahai, mehuibing, acacia thing, sharkhavai thaora, neokhavai thaoyur, kala nganamkaphā riktākhavai thaoyur, onyx ngalungbing, kala ephod eina thikhomli ruksang kapai ngalungyur khuirāranu. Tabernacle wui thongthangbing. Kala nathumwui ngachaili kasheppa kachivana rāda Prohona kakaso chi rāsālu, chiya tabernacle. Kala chiwui kachonshim eina phakham khavai, hokhui khavai kala akom, pakra, phakashut, kala chiwui aphei, hanphut chi thingphānli ngasoda, lukhamashan pamkhong, kala rānkhavai mairar, table eina thingphān kala khorkhongbing saikora, kala ngasokhamiwui khamui, thaomeishong kala chiwui thaomeila, kala chiwui khorkhongbingla, kala thaomeibingwui sharkhavai thaola, kala nganamkaphāwui hanphut, kala chiwui thingphān, neokhavai thao kala nganamkaphā thao, kala khamongwui chonran, tabernacle wui khamongli rānkhavai, rikkatā kachigatwui hanphut, kala chiwui pitraiwui yakrei, thingphānbing, kala khorkhongbing saikora, khongsai kala rungkhavai aphei, yangkhupli rānkhavai, pakrabing kala apheibing, kala yangkhup ngaveiwui chonranla, tabernacle kala yangkhupwui thingpar eina chiwui kharabing, kathara pamli otram khangathali sangkhavai manaklāk eina sākakhui sāri, Aaron pāngmonwui kathara sāri, kala pāngmon sāda anaomayarabingna sangkhavai sāri rāsemlu. Mibingna lan khuikharā. Chiwui thili Israel ashangva Moseswui eina thuihaowa. Kala mi kachivawui ningli kakasat khalei kala sāzada khangatha kachivana kazipkhavai kachonshimwui shichinkhavai Prohowui kachigat, kala chiwui otram ngathakhavai saikorawui vang, kala kathara sāriwui vang khuirāmi. Chithāda sāda mayarnaola shanaola ningli mingai reoreo kahaibingna brooch kala unra kala katop harbingla sināwui ot ayur ayayava mi kachivana sināwui ot Proholi chigata. Kala mi kachivana khamayinga, la hungrisi, la hungshi kahai, la khamanaka chonsā, la meha, la mathen kahai, yaohui, la mehui, athumwui khalalei khuirāsera. Mi kachivana mi kashep chi pitraisā, la lupāsā eina Proholi kachigat khuirāmi. Kala mi kachiva acacia thing leikasābingna ot kasāli shichin kapai chi khuirai. Kala sak sākathei shanaobingna athum pāng eina rākakhui ot khamayinga, hungrisi, hungshi kahai kala manakta hākakhui kazaira chonsā khuirai. Ningli rāzada khangatha samkaphang shanao saikorana mesamraka. Kala kathānabingna onyx ngalung kala ephod eina thikhomli sangkapai ngalungyur khuirai, kala thaomei sharkhavai thaoyur, kala neomikhavai thao, kala nganamkaphā riktākhavaiwui thaoyur khuirai. Israelwui mibing saikorana mayarnaola shanaola ningli rāzada khangatha samkaphang mi kachivana Mosesli Prohona kasokahai ot chi sākhavai mi kachivana mingai reoreo lemmet eina Proholi rāchigatsera. Bezalel eina Oholiabli kaho. Kala Mosesna Israelnaobingli hānga, yanglu, Judah shangwui Hurwui nao, Uriwui nao, aming Bezalel hoda Prohona hokhuihaira. Kala ali Varewui manglā chipemmihaida ningla, sākashepla, awor kathemla, ot sākatheila, sinā lupā sā, pitrai pāngthemwui otsak, malung kashanla, kala thingli chen kasā them saikora mihaira. Kala Dan shangwui eina Ahisamachwui naomayara Oholiab, ani khaninina khangateili tamchithei khavai kasak mihaira. Them kathem mina sākathei kachiva anili chipem mihaira. Kongti kongnā yekkathei, kala khamaying, hungreoseo, hungshi kahai chonsā eina sākakhui, kala manakta hākakhui kazaira eina kharakla them kathem otsak saikora sāshap khavai sangmihaira.